Inggih punika titiang nguningayang ring Kru Ida Dané iriki kaping ajeng ring Sijebat Celingkung Kaler punika taler ring puniki. Inggih ring ajeng ané mangkin puniki ring pangayah titiang ring seseroné, inggih punika kang sesorahang calonarang puniki, inggih punika tegep, inggih punika madaging ring sejeroning wewidangan puniki. Inggih puniki titiang matur majeng ring sang sané uning puniki nglarang ring sejeroning panestian. Oké, Luh Anesti Aranjani puniki, ledang puniki mangkin sampun inggih punika sentohan puniki ring kawisésan dué kan puniki. Niki mangkin sampun ring ajeng puniki Iratu Ida Dané puniki sareng sami puniki wénten minakadi tangan puniki sané sampun puniki sik jagi pacang nyang puniki pangrauh dué. Sida malih jebos niki ring ajeng puniki Priangan Ida Betara puniki malih jebos puniki inggih punika inggih punika menang, menang puniki menang. Tunas titiang ring sareng sami pangayah puniki mangda ledang puniki menang. Menang mangda ring sajeroning Ida Betara katuran napak pati sida mamargi antar, tunas titiang ring sareng sami pangayah puniki mangda trepti puniki, ledang pisan menang puniki. Minabda Ida Dané titiang puniki sampun puniki saking makelo sampun jagi pacang puniki nyantos ring sajeroning ilir-ilir ring kajeng kadi mangkin duaning sampun ring sué sampun puniki orta jagi wénten puniki madaging watangan saking niki watangan titiang puniki saking Gembangan puniki mawasta I Gusti Ngurah Tunas puniki makarya ring DKP puniki. DKP Kabupatén Gianyar. Minabda ring galah mangkin puniki sané ugi wisésan gelaran sané mawasta Aji Ugig, Pradestian, Ati Wong Tanpa Dosa, Demam Yakin puniki, raris sané mangkin sampun inggih margiang puniki kawisésan dué, kados punika minab sidang niki sané dados watangan, inggih punika niki pangayah makasami niki kangkat niki kebakét. Minab sidang puniki makasami titiang pangayah dué niki ring Gembangan. Niki titiang pangayah dué ring Banjar Kembangan, tiang adat puniki titiang ring Banjar Kembangan. Yén ten ngidang minabda sakéwanten puniki ring rahina mangkin, bénjangan sampunang puniki. Yén mrasidang sané mangkin, ulun titiang jagi maguru ring sané larang wisésan niki, tiang pangayah dué ring Banjar Adat Kembangan puniki, dados lian adat, yén ten mrasidang mangkin sampun sentohan, niki liang Gianyar Tegal puniki. Aniké puniki liang Gianyar Tegal puniki sané minabda larang puniki cetik. Cetik sampun mangkin. Minabda ring Ida Betara puniki ngadeg sané mangkin puniki larang kawisésan puniki nyetik, sané seneng nyetik. Raris sampun margiang puniki, titiang dawuh Paduka Betara, iriki ring Kahyangan Tiga, siaga jagi pacang nyanggra. Sakéwanten sané nglarang Aji Ugig, mati-mati wong tanpa dosa puniki raris puniki. Punika taler, lian puniki ring Kembangan, niki ring Désa Adat Celingkung Kelod puniki. Ring dija ja, sané mangkin puniki raris puniki margiang puniki, yén ten mriki, inggihan ring Japura Pura puniki raris puniki margiang kawisésan dué rauh ring Sétra Naga kados punika. Niki watangané ampun inggihan puniki mabersih, jagi inggihan mamargi ka sétra puniki, tunas titiang, sané wikan-wikan, sané uning puniki, raris sampun ring dija jagi pacang rekep puniki, raris rekep sampun. sabda uning nyantet luh ngesti dados napi ja raris margiang puniki. Minab tan mrasidang sané dados watang puniki pangayah dué sané mabersih angkat puniki, puniki margiang puniki. Inggih, akadi sapunika, minakadi prasida antuk titiang atur, kuring tan manut ring arjana dué, lugrah puniki titiang pangayah dué, nunas geng pangampura, sineb tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ini margi pacang mamargi ka setra, urusan ini margi. Ratu lumasita mangda tertib sareng-sareng. Duaning penjor-penjor sané wénten ring sisi margi niki penjor karya kantun mangge rauh pamuputang puniki. Sampun wénten sané ngosok penjor puniki. Lurus bagian alon-alon puniki. Alon-alon bagian kesetrene. Mangda wénten di kene ngrika. Nggih. Niki pun wénten tarian niki. Lanjut, lanjut. Margiang, margiang.